Layiqinə ziyarət. Ümre kutu müvəqqəti, zındaş çanay qınu savub, çiçi karda bu milləti, bun sovulu bu da cavub. Vallahi, vevi əfzəli, basan məqqə ziyarəti, iluska rus bakuş bəli, çın milləti layoqəti. Çımı boylu, oka çəşi, vulu məbu baban badaşt, jimun butu haqa neçi, Deşmoni bə divu dəhəşd. Xaya qoysa dast bına dast, rija bına çəşma oka. Eli ruada rubuka ast, anasıra dalın şoka. Boçi jogu hanı hıttaş, beş oğubi oqar başta. Tına hangiş dönyu sıftaş, nomna şunu ərşi başta. Beğiriyyəti ümür hədər, beş şarafi jimun jipo. Çım erdimun xunu agar. Jimun nuku dada bubu. Vallahi vevi əfzəli, bəsə məqqə ziyarəti, iliska rus bıkuş bəli, çü milləti layoqəti.